karirnya terbilang mulus. Setelah menjadi ajudan wakil presiden, TB Hasanuddin menjabat sebagai sekretaris militer dalam 2 periode pemerintahan, yakni Megawati dan SBY. Meski karir militernya terbilang mulus, namun popularitas dan elektabilitas TB Hasanuddin di tanah Pasundan belum teruji. Namanya pun belum pernah masuk dalam bursa calon gubernur di sejumlah survei pilkada. Menanggapi hal ini, TB Hasanuddin menyatakan tak akan mempedulikan hasil survei. Ia mengaku telah menyiapkan sejumlah strategi pemenangan seperti layaknya strategi perang. Sebagai prajurit partai, tentu perintah itu akan saya laksanakan sebaik-baiknya, sekeras-kerasnya saya akan berjuang dan seterhormat-terhormatnya. Begitu, itu saja. Oh, kalau saya mantan jenderal, strategi itu selalu ada di depan saya. Mau makan, saya main strategi. Mau minum, main strategi. Begitu. Apalagi mau melaksanakan kegiatan besar seperti ini. Selalu. Selesai. Ya, saya nggak urusan survei, nggak urusan cara, nggak urusan strategi. Itu urusan saya. Ya, begitu. Senada dengan TB Hasanuddin, Jenderal Bintang 2 aktif Polri Anton Carlyan juga mengaku sedang menggodok strategi khusus menghadapi perang politik di Pilkada Jawa Barat. Apapun juga keputusan partai itulah keputusan yang terbaik. Jadi di sini mungkin nanti akan kita saksikan, mungkin akan ada surprise yang bisa kita saksikan bersama. Itu punya rahasia, kita punya rahasia dan strategi khusus yang nanti akan kita kompilasikan, yang akan kita rumuskan bersama dengan tim. Sepertinya bukan hanya TB Hasanuddin dan Anton Carlyan yang sibuk.
Yo. Ya, tadi. Yo, yo, datang mak.